Wel, mae hi dal yn boeth ac yn heilog yn Strasbwrg yr wythnos hon. Dyn ni wedi bod yn y Senedd mewn nifer o ddigwyddiadau mawr. Oedd Llywydd y Comisiwn yn gwneud araith allweddol ar yr undeb ar hyn o bryd. Fe gawson ni bleidlais pwysig ar y sefyllfa yn Hwngari a hefyd pleidleisiau ar hawlfraint sydd yn rhywbeth sydd yn bwysig i lawer iawn ohonyn ni. Ond i fi yn arbennig, yr uchafbwynt oedd pleidlais ar fy adroddiad i a'r gydraddoldeb ieithoedd yn yr oes digidol. A dwi'n falch iawn o ddweud fe ges i gefnogaeth enfawr gan y Senedd a nawr dwi yn mynd i fod yn siarad gyda'r Comisiwn am y camau nesaf i wneud yn siŵr bod ni i gyd yn gyfartal. Dyn ni yn gallu defnyddio Cymraeg yn ein bywyd bob dydd, ond pan dyn ni'n mynd ar y we, nid Cymraeg sydd yno. A gyda technoleg newydd, mae'n ddigon hawdd i ni newid y sefyllfa yna. Os yw'r Comisiwn yn fodlon fod yn ddewr iawn a cymryd y camau ymlaen, gallen ni fuddsoddi yn y technoleg ac arwain y byd ar technoleg gyda ieithoedd llefrifol yn arbennig. Mae'n rhywbeth sydd yn cael lot o sylw yng Nghymru. Mae gwaith arloesol yn digwydd yng Nghymru ar hyn o bryd a dwi yn eitha hyderus byddwn ni'n gallu symud ymlaen gyda hyn ar lefel Ewropeaidd hefyd.